Komið í sæl og velkomin á Þjóðbraut á þessum fimmtudegi. Við verðum næsta klukkutíman með ýmislegt á dagskrá eins og vanalega. Lilja Alfreðsdóttir, utanríkisráðherra, ætlar að koma hingað til okkar og við ætlum að ræða hennar störf og hennar pólitísku áform. Nú síðan ætlum við að tala ólympíufarana okkar því að það á engin eftir að keppa. Við höfum séð hver árangurinn varð hjá þessum átta íslensku keppendum sem eru í Rio í Brasilíu á sumarleikunum og þau eru átta talsins þarna á meðal 11.551 íþróttamanns sem eru á leikunum sem hófust 5. ágúst og standa til 21. ágúst. Og áhorfendur eru taldir vera 5 milljarðar samkvæmt upplýsingum á opinberum vef leikana, þar að segja í sjónvarpi og víðar. Nú, Ívar Benditsson, íþróttablaðamaður hjá Morgunblaðinu, hefur fylgst með Ólympíu leikunum langt árabil. Hann fylgdist grannt með strax 1972 og hann fór út líka á eina leika og skrifaði fréttir frá því og hann sestur hérna hjá mér, Ívar. Velkomin. Takk fyrir. Þú fórst út 2000, var það ekki? Jú, til þess seinni í Ástralíu. Já, akkurat. En förum að segja verið helstu tíðindin af okkar fólki. Sko, Anita Hinrik, hún setti hún Íslandsmet. Jú, hún setti Íslandsmet. Sló hann svona nokkur ára gamalt met sitt. Hún eiginlega komin tími til. Já. Fannst mörgum og henni eflaust líka. Það voru 3 ár síðan hún setti þetta Íslandsmet sitt. Já, þetta var semst í 800 metra hlaupi. Já, 800 metra. Þetta var í gær. Já. En hún náði samt ekki inn undan úrslitin. Nei, því miður, þó hún hafi náð 20. besta tímanum af hérna, eitthvað á 42 keppenda, þá eða á 52 keppenda, þá lukkaðist það ekki vegna þessar reglurnar einfallega þannig að fara 2 áfram og hver rili og á tíma og efstu og síðan 8 á tíma eftir það, þannig að... Já. Þannig að því miður. Já, þannig fór það. Þetta í fyrsta skipti sem hún keppir á Ólympíuleikum. Jú, vissulega og hún bara 9 orðin títu. Já, akkurat. En hún framtíðina fyrir sér. Algjörlega. En ef við förum yfir í Ásdísi, Hjálmsdóttur, spjótkastara, að þá er hún og öllu reyndari. Hún já, keppti á Ólympíuleikunum í Peking, já. 2008 og líka í London 2012. Já. Þá náðu náttúrulega ágætis árangur, komst í úrslit og stóð sem með mikilli prýði og sett Ísland með og var þannig í hópi 12 bestu. Mm-hmm. Og en ja, í Peking var hún meitt, en kefti nú enga síður, náðu nú engum sérstakum árangri og svo var nú árangur núna ekkit sérstakur. Nei, þetta var, já, þetta eru svolítið djúpa vombrið með hjá Ásdísi, þjálfaranum. Já, mér finnst það, ég nú ekki spjótkastari en mér finnst nú svona afsakanir, eða svona það skýringar sem hún geði ekkit verið neitt sérstakar. Hún sé bara í allt og góður í æfingu. Sagði hún það? Já, hún var bara allt og mikil hraði inn í hlaupinu. Hún bara réði ekki við sig. Já, hún hlipi of hratt. Já, og þar með færi spjótið í einhvern veginn öfugt upp í loftið og þetta snerist allt í höndunum á henni. Þannig að hún lauk keppni í fyrirnótt. Fyrirnótt og var næst að 31 keppanda. Akkurat. Og fjarri sínu besta því miður en hún hefur nú oft staðið sig vel á stórmótum. En hún var, sko ég sá vitali morgunblaðinu mitt við hana, hún var orðin ansi örg út af þeim sem hún var að keppa við og hafa verið, já það, hún segir að sé alltalað að sé notið líf. Jú, ég held að sé nú búið að hreinsa þetta upp á þessum leikum, sko. Það nú ekki nema einn rúsneskur íþróttamaður sem keppir og hann býr í Bandaríkjunum og hefur búið þar ára bil og æft. Þannig að það einu rúsneski frjálsíþróttamaður og hún keppir í langstökki svo. Mm. Jú, auðvitað er þetta náttúrulega gegnum tíðina hérna verið mikið talsverð lyfjanotkun í íþróttum. Þetta var bara skipulagt og við erum austur Þýskalands og Sovjetríkjana líka og eitthvað í Bandaríkjunum og þetta er bara búið að fylgja frjálsum íþróttum eða mörgum íþróttum í gegnum síðustu áratugi. Er umræðan ekkert háværari núna? Núna náttúrulega var einhverjum rústneskum íþróttamönnum bannað, einhverjum sundmanni ef ég man rétt, eða sundkonu, það fer nú að það sundkona að keppa sem að átti svona eitthvað vafa sama fortíð í þessum málum. En er þetta eitthvað meira þessu umræðu? Já, þetta náttúrulega kemur upp núna eftir að það kemur upp úr dúrnum núna fyrir hvað 2 árum síðan eða svo að rússar hafa eða rússnesk íþrótta yfirvöld hafa skipulagt lyfjanotkun
hjá sínu íþróttafólki og hérna og alþjóða frjálsíþróttasambandi jafnvel tekið þátt í því að forseti þess fyrirverandi að stinga niðurstöðum undir stól og svo framvegis Einmitt. Þannig að þetta náttúrulega hávært og íþróttamönnum rúsa í fjölmörgum íþróttagreinum að meinu þáttaka ólympíuleikum. Mm-hmm. En hvort ástandi sé eitthvað verra heldur en það var, ég veit að ég held að allra versta ástandi hafi nú kannski verið hérna milli 1970 og 1990. Já, var það? Já, ég held það. Og á hversu vegum það voru það þá austantalsmöndin? Austantalsþjóðir það voru slæmar. Já. Og ég meina það bara til... Núna eftir að múrin fjall og Þýskaland saminæðist þá náttúrulega til vitnisburður margra austurþýska íþróttamanna og gjöl frá Stasi sem staðfesta að þetta var skipulagt að vegum íþrótta vegum ríkisins. Þetta mein sem eftir að losna við. Ég held það. Það er freistingar í þessu. Já, og svo vera að þróa lifin. Ásdís sagði það í þessu viðtali sem ég sá við hann og hún nú lyfjafræðingur að mennt. Jú, er í doktorsnámi með þessa. Já, akkurat. En hún sagði alltaf vera að þróa lif áfram, svo þið mælist ekki. Já, sko... þetta bara þannig já, það kannski ekki mælast vegna þess að sko, menn ekki að leita þeim. Mm. Sko, ég held nú, þó ég sé ekki lífjafræði menntað, ég nú aðeins grúskað í þessu, að flesta þessum lifjum séu sem þróu til lækninga. Gott og vel. En það náttúrulega, þau geta nýst mönnum, enga síður. Já, í einhverju öðru athæfi. Og það eru til dæmi hormónalíf sem að menn hafa notað í íþróttun sem hafa verið þróuð fyrir fólk sem ekki vex eðlilega, eða smávaxið fólk. Mm-hmm. Og þetta eru hormónalíf sem er einhverju þróuð til þess að aðstofa fólk. En svo kannski komast við rangar hendur. Já, komist í rangar, já, vissulega, það náttúrulega... Þetta fólk að svindla eða nota lyf. Já, Sjöfnir. Það engin spurning. Já. En lyfin held ég að séu fæst þróuð með það fyrir haugum að gera íþróttamennina betri. Já. En svo náttúrulega eru blandast inn í þetta líka ýmisefni eins og social drugs og svo fleira og fleira. Hvað er það? Kókain og amfetamín og ýmislegt þess átta sem að íþróttamenn hafði verið gripnir með líka örvandi efni. Já, en ef við höldum áfram með okkar fólk, sko þá sko Aníta hlaupari, Ásdís spjótkastarinn og þarna er Guðni Valur Guðnason frjálsíþróttamaður. Mm-hmm. Nú þrennt í sundi, Anton Sveit Makki, Eygló Ósk Gústafsdóttir og auðvitað Hrafnhildur Lútersdóttir og í fimmleikum Írina Sasonova og Júdó Kappin, Þormóður Árni Jónsson. Já. Hvernig hefur, já, tökum kannski sundfólkið okkar, hvernig hefur þeim vegnað? Það er náttúrulega aðburða árangur hjá sundfólkinu okkar. Já. Það stendur upp og núna. Já. Mikil ósköp fram að þessu hafa náttúrulega sko allir þessi ekki gegnum tíðinu upp undir helmingur Íslendinga sem hafa keft á ólympíuleikum hafa verið sundmenn. Mm-hmm. Gæti trúa því að þessi upp undir það hátt hlutfall. Þegar maður horfir tilbaka kannski frá tegnum handboltamönnum þegar það er bara verið að horfa til annara íþrótta heldur en handbolta til þess handboltahópurinn er svo stór hverju sinni þegar hann kepir að hérna sundmenn og frjálsíþróttamenn hafa náttúrulega verið fjölmennastir og sund það er bara einu sinni áður í Íslandi og komist í úrslit það var Örn Arnarsson árið 2000 mm-hmm. og hafnaði þá í fjórða sæti og núna eru þeir sem sagt tvær konur sem að fylgja í hans spor komast í úrslit, fari gegnum þrjá fasa í sínum sundum og komast í úrslit og tvær þeirra í undanúrslit og eru stöðugt að bæta sig og það er mjög jákvætt sko ekki bara það eins og Eygló hún kemst í undanúrslit í 100 metra baksundi sem var fyrir greinin hennar og þegar hún kemst í undanúrslitin að þá hún heldur áfram að bætast, hún bætist um sæti, hún var í 16. sæti og fer upp í 14. sæti í úrslitunum. Já. Þannig að það er mjög margt jákvætt, svona þegar eins og segi, tveir í úrslitun sem er náttúrulega aðburða góður árangur. Já, gaman að heyra því. Og Anton Sveit, svo ég grípi fram fyrir, hann er svona á barminum og hérna, hún ætlaði sér eflaust lengra en hann er svona á barminum að komast inn í undanúrslit. Þetta er ungu maður, hann er fættur 93. Já. Og er að keppa í annað sinni ólympíuleikum, þau hefur öll keppt áður. Já, þau hefur öll keppt áður. Eygló var náttúrulega mjög ung þegar hún keppti síðast sem 16-17 eitthvað gömul. Já. Þannig að hérna... Við byrjaði að snemma, sko. En ef við kíkjum að Guðna Val, Guðnason, frjálsíþróttamann, hvernig hefur honum vegnað? Hefur hann staðið undir væntingum? Þetta er undra maður í íþróttum eða kringlukastari, já. Þetta er nú maður sem byrjaði bara að æfa kringlukastari fyrir 2 árum síðan. Já, er það? Og hérna, en hefur allt til þess að byrja að verða aðburða kringlukastari. Þetta er 95? Heimsmæli kvarða, hann hafði stund á golf og ýmsar aðra íþróttir.
fram að því að hann fór að prófa að kasta kringlu eða koma frelsuðudæðingu. Mm-hmm. Það við tökum ekki stókstígum framförum og nær þarna fínum árangrið, nær 2001. Sæti held ég af 36-8 keppendum mm-hmm. í undakeppninni og nær þarna góðu kasti yfir 60 metra, 60-45 minni mig sem nú bara næst lengsta kasti Íslendings í kringlukasti og ólympíuleikum frá upphafi. Og ég held að það sé mjög viðunandi árangur fyrir hann á sínu fyrsta móti og hann kemur líka tiltölulega seint inn á leikana. Já. Og undirbúning kannski hefði kannski orðið annar ef hann hefði vitað að janúar hann var að fara að keppa í Það gerist alltaf hratt hjá Guðnaval. Já, það gerist mjög hratt og það líka vegna þess að það ákveðin svona fjöldi áleið keppenda í hverju grein. Já. Og þegar fyrir að nálgast mótið þá sér alltaf frjálsíþróttasambandið að þeir fylla ekki upp í kvótann með kringlukastara eða í öðrum íþróttum með þeim árangri sem að gerða lágmarkskröfur um mm-hmm. og þá náttúrulega bara farið í heimslistan og valdir út 4-5 til þess að fylla upp í hópin og Guðni einn af þeim. Já, hann verður hann kemur svona kvóta. Já, hann kemur reynslu ríkari af þessum leikum. Já. Það engin spurning og ég held að við getum alveg lagt þetta nafn á minnið Já. Við sem höfum áhuga á íþróttum að þarna held ég eftir að sé á ferðin afreksmaður. Já, afreksmaður, Guðni Valur. Já, tekur fyrsta sem þátti í Ólympíuleikunum núna. Hann gerir sko, hann svo hundurinn, allt sem að, sko, hérna, við gerum á sjö árum, gerir hann á einu ári. Já. Svo hefur náttúrulega hefur hann mikla líkamlega burði og ýmislegt svona sem að hérna hjálpar honum til þess að hann hefur svona, hann svona ja fættu með líkamlega burði en til þess að verða góðu kringlukastari sko hann 2 metrar með mikið hérna mikinn faðm og hérna hraustur þannig að hérna hann er allt til þess að bera hann að verða afburðamaður í allra fremstu röð í heiminum í sinni grein. Hann er rétt vaxinn fyrir kringluna. Já, hann á eftir að geta keppt í henni 15-20 ára viðbútt. Þetta er spennandi, já, 15-20 ár, hann á mikið framöndan. Við stöldrum við þetta nafn. Nú, Irina Sazonova, hún er fimmleika kona. Nú ekki oft sem sendi kannski fimmleika stakar, einstaklinga fimmleika konur. Hún er, það sérst að hann eins og hún er fætt í Rússlandi. Já, hún er fætt í Rússlandi. Hann æfði hjá Æveri Ármanni. Já, já, og flutti hingað til lands á samt þjálfara, rússneskum þjálfara, fyrir fáeinum árum síðan. Og líkar mjög vel lífið hér á Íslandi. Mm-hmm. Og ákvaða setjast hér að og sækjum íslenskan ríkisborgarrétt og fékk hann. Já. Og er í fyrsta sinn að keppa og Já, ég er í fyrsta sinn að keppa Næ, og fór í gegnum þetta og hún komst í gegnum úrtöku mót og það var ekkert hérna einhver hundahefna bak við það, vann fyrir því. Já. Og er öðrum íslensku fimmleika fólki og öðrum íslenskum íþróttamönnum mikil fyrirmynd. Já, er það rétt hjá mér að það hafi ekki oft einstaklingar farið að keppi fimmleikum og þá konur? Nei, þetta nú fyrsta konan sem keppi fyrir Íslands hönd í fimmleikum og ólympíuleikum. Já, var það ekki? Já. Jú, það er aðeins einn maður sem hefur keppt, það er Rúnar Alexandersson, hann er nú fættur þannig í Eystrasaltsríkjunum en flutti hingað eftir. Já. Upplausninni sem þar var þarna á 10. áratugnum. Við munum eftir honum. Og hann kefti, við skoðst í tvíganga, ef ekki þríganga ólupílíku. Já, hann gerði Írina einhver stóra hluti eða var þetta kannski bara svona fyrsta skrefið alveg? Já, þetta er fyrsta skrefið. Já. Og hérna, hún stóð alveg undir því sem hún ætlaði sér, hún bætti sér lítilega víst samanlagt í stigum. En hérna ég held að hafa nú ekkert verið hægt að gera kröfu meira hjá henni en þetta er stelpa sem eða kona sem á alveg möguleika á keppa mér sko þetta 4 ára aftur Já, hún fætt 91 Já, já, það er nú, með fimmleikana eins og sundið og fleiri greinar að konundar og reyndar piltarnir endast lengur í þessu áður var þetta sundið þá var bara gamalmenn í sundinu tvítugt og saman og segjum fimmleikana En sem betur fer að þá hefur þetta breyst og sjáum sá, núna á þessum ólympíuleikum er kona á 50-aldri að keppa með miklum sóma Í hverju? Í fimmleikum. Í fimmleikum? Já, tvekja barna móðir og komst í úrslit þarna á einhverjum greinum og í einhverjum áhöldum og hérna, afburða fimmleika kona. Já, einmitt. Við erum með judókappa, Þormóður Árni Jónsson, úr judófélagi Reykjavíkur, fæddur 83 og hann hvað í... Þriðja sinn að keppa ólympíuleikum. Hvernig hefur honum vegnað? Hann kefti, hann náttúrulega fékk bara eina viðureign og
Já, það var nú hálf endaslegt hjá honum. Já, var það bara tapaði. Já. Og þar með var ævintýrið á enda. Já. Hann tapaði nú eiginlega vegna þess að hann var ekki nógu sókndjarfur. Það var hálfgerð patt þessi. Já, það var gerðist ekkert í þessari rimbu þeirra Guðna og þess ágæta mann sem hann var þannig faðmlögu við í nokkra mínútur. Heldur rólegur. Þannig að hann var ílega dæmdur í að tapaði vegna þess að hann sótti ekki nú. Það nú ílega svona hálf afleitt, þetta nú svona eins og vera bara heim og faðma ískapinn í tværa mínútur, sko. Því miður, sko, þetta ég veit ekki, það kannski hægur að tala nýja komast en ég held að hann sé nú betra að tapa vegna þess að þú reynir að sækja og ert þá feldur heldur en að tapa og hérna bara vegna þess að þú sóttir ekki nógu mikið. Já. Þú ert komin alla leið til Ríó og búin að vera að vinna, hann er búin að vera að berjast í þessu strákriði undanfarin ára að komast, búin að leggja hart að sér og hefur ekki lifað neitt sælda líf á þessum tíma. Íslenski íþróttamenn svona þeir eru nú ekkert að peningarnir vaxa nú ekkert á trjánu höfðum. Nei, það nú sér þannig að hann er búin að berjast mikið í að komast þangað og unnið hart fyrir þessu. Það svona, finnst mann svona svolítið leiðilegt að það skuli ekki hafa orðið meira úr þessu þegar ólminn var komið, þegar raunin var á. Hlýtur að vera mikið vonbrigði fyrir Þormóð sem að vonandi heldur þá bara ótrauður áfram. En ég ætla bara örstutt í lokin, ég var 1972. Hvar voru ólympíuleikarnir þá og hvað svona stendur upp? Það voru ólympíuleikarnir voru haldin í München í Þýskalandi og það var náttúrulega voru ísraelski íþróttamenn drepnir í ólympíuþorpinu. Það voru þeir leikar og þeir voru í München 72. Í minningunni þá stendur nú Olga Korbut upp úr. Var hún fimmleikakona? Já, fimmleikakona frá Sovjetríkjunum þá og hérna, maður horfði átti svart hvítu þetta með Bjarna Fell. Og hérna löngu eftir að keppni hefði lokið þá var komið á spólum. Já, ég man eftir þessu og svo handboltalandsliðin sem tók þarna þá, það var nú fyrsta sem keppti í handbolta á ólympíuleikum 72 og íslenska landslið var með þá. Það var reynda keppt 36 í handbolta en það var svona meira svona sýningarinn. En formlega var þetta fyrsta sinn 72 og það var íslenska landslið. Þetta var nú svona það sem ég man eftir og og ég held að hann var svo sem ekki náðist neitt sérstakur árangu því miður. Nei, en það kannski hérna. En Olga Korbut stendur alltaf upp úr í minningu. Olga, já, hún var staði hjálpa þér. Já, svo beið ég spenntur eftir henni 76, en þá kom rúmenska drottningin Nadia Komanins fram á sjónarsviðið og þá hvarf Olga blessunin í skuggan. Já, Olga var undan Nadia. Já, Ludmila Turetsjef og ég veit ekki hvað það hétu allar. Þannig ná ekki framburinn maður Bjarna Fel að þá voru þetta minnistar konur í fimm leikum. Já, en það eru einhver íslendingar í eldlínunni ennþá þó að þau séu hætt keppni, áttmenningarnir, og það eru einhverju dómarar. Já, það eru tveir handboltadómarar, sem para dómurum sem eru að keppa þarna, Anton Gylfi Pálsson og Jónas Elíasson, þeir eru að dæmt fá inn að leikja þarna á mótinu og virðast vera þarna ennþá, eftir sem ég kemd næst. Og svo eru þrír handboltaþjálfarinn. Það er Þórir Þergeirsson með heims ólympíu og evrópumeistara Normanna. Og hann er með svo enn í keppni þegar við erum að tala hérna saman. Já. Og svo eru Guðmundur Guðmundsson með danska landslið og Dagur Sigurðsson með evrópumeistara þjóðverja. Og það er ekkert útilokað að Dagur og Guðmundur mætist í úrslitaleik á sunnudaginn. Spennandi. Gaman að spekulera í þessu, við höfum eigum þrjá ólympíuvelin að hafa, það eru tvö brons og eitt silfur. Já, við eigum nú faktist tvö silfur þó þau hafi nú orðið 15, sko. Já. Því að handbóltalandsliðið vann silfur 2008 og svo Vilhjálmur sem að, náttúrulega, 56. Vilhjálmur Einarsson í þrýstökki. Vala í stangastökki 2000 og Bjarni fyrir svona í judóinu 84. Já, þessi svona einstaklingar. Já, þessi einstaklingar. En við fylgjumst áfram með náttúrulega handboltaliðunum. Gaman að fá þig hingað. Ívar Benediktsson, íþróttablaðamaður á Morgunblaðinu. Takk fyrir að koma þjóbrönd og ég minni á að við ætlum að fara aðeins yfir hvernig lyfjaeftirliti í ESÍ er háttað hér á landi. Og síðan verður Lilja Alfreðsdóttir, utanríkisráðherra og brátt frambjóðandi Framsóknarflokksins í Reykjavík. Gestur minn hér upp úr 9:30, en verði með okkur. Komið sælóttur, við erum með hugann við íþróttirnar, fórum yfir ólympíuleikafarana okkar íslensku áðan og sitt hvað fleira.
En við ætlum aðeins að skoða lyfja eftirlit. Það alltaf umræða í kringum mót eins og Ólympíuleikana. Lyfja misnotkun og fleira og þetta viðvarandi sjálfu sér í heimi íþróttanna því miður. En Birgir Sverrisson verkefnastjóri hjá lyfja eftirliti ISÍ, Íþrótta- og Ólympíusambands Íslands, velkominn. Takk fyrir það. Hvernig lyfja eftirliti háttað hér á landi þá innan íþróttanna? Það í rauninni háttað, eða því háttað á sama hátt eins og gerist erlendis. Við sem sagt vinnum eftir alþjóðlegum stöðlum og þessi reglívar stofnun sem að við vinnum undir heitir hérna alþjóða lyfjaeftirlit stofnunin sem sagt 2.5 ADA VATA. Já, VATA. Já. Og hérna þannig að lyfjaeftirlit í heiminum í rauninni samrýmt. Það hérna við testum ekki öðruvísi heldur en Danir. Já. Og þeir testa ekki öðruvísi heldur en Bandaríkjamenn og svo framvegis. Og við vinnum einnig eftir sömu listum með þess að það verið, þegar það eru tekin lyfjapróf, þá eru hérna tekin lífsýni úr fólki annaðhvort blóð eða þvag og hérna alltaf í rauninni greint á sama hátt. Og það reyndar mismunandi eftir því hvort að það sé í keppni eða utan keppni. Það eru mismunandi efni sem eru bönnuð á utan keppni og í keppni. Já, það svoleiðis. Já. En þá hægt að samræma þessar niðurstöður allar og allir eru að tala sama tungumál. Já, og sömu í rauninni lög og reglur hvað það varðar. Já. Eitthvað sko hérna, þetta eru Vesturlöndin, skera aðrar heimsálfur sig eitthvað úr? Er allur heimurinn? Er þetta algjörlega alþjóðlegt? Já, þetta er alþjóðlegt sko. Já, já. Þannig að hérna til dæmis eins og varandi ólympíuleikana og minnist ólympíuleikana þá hérna þá eru hvað 203 þjóðir eitthvað slíkt sem að senda keppendur á ólympíuleika og það eru ekki allar þessar þjóðir með virt lyfja eftirlit innan síns lands en þá reynt að koma upp svona hérna svæðis lyfja eftirliti. Já. Svona er þá eitthvað svona svæðis regional. Þá er þeim þjóðum svona þjappa saman í bara í Ríó núna? Nei, bara það sem þau eru alltaf. Já. Þú veist bara eins og kannski hérna eyjarnar í Eyjaálfu sem eru ábyggilega fleiri nýja mann sko. Þá eru þær með sem sagt svæðis lyfjaeftirlit og þá myndi það lyfjaeftirlit sjá lyfjaeftirlit í þeim löndum en við erum okkar eigin lyfjaeftirlit. Ég skil. Sem er hérna undir ISÍ eins og staðan er í dag. Þannig að hérna ISÍ sér framkvæmd lyfjapróf á Íslandi og íslenska ríkið skuldbundið til þess að halda úti lyfjaeftirliti á Íslandi samkvæmt UNESCO sáttmálanum og felur ISÍ að framkvæma það. Er þetta mjög strangar reglur? Já, það eru það. Það er mjög staðlega og mjög strangar. En hvað gerir þið? Farið þið heimsækiði landshluta? Já. Þú veist, eins og nári eða hvernig við þetta? Já, það er sko, það er náttúrulega prófað í hérna flestum íþróttum eða svona allavega þú veist þessum sem eru fjölmennastar og meginreglan er samt svo að það er ekki tilkynnt í hvaða íþrótt fyrirfram er verið að fara að prófa í og ekki hvað margir heldur og þannig virkar náttúrulega eftirlit, bara eins og hraðmælingar hjá lögreglunni ásamt því að náttúrulega hérna við höldum út í fræðslu. Já. Þannig að þetta er ekki bara, það snýst ekki bara að taka próf sem náttúrulega hefur ákveðið svona forvarnagildi. Jú, jú, einmitt. En þið mætið bara staðinn, þið látið ekkit vita fyrirfram en þið segja koma. Nei, meireglan svo að já, það er ekki tilkynnt lyfjaeftirlit fyrirfram. Já, en fáið þið ábendingar? Mjög lítið ábendingar. Já. Það mjög mikið spurt hvort það sé hægt að gefa ábendingar og það að sjálfsögðu hægt og hérna En kannski ekki mikið það? Nei, yfir höfuð? Það er bara mjög lítið. Já, en er þetta þá rútína? Er þið það bara búin að gera plan, þú veist, við erum að fara þessa staði? Já. Á þessum tíma og svona? Lyfja eftirlit nefnd skipuleikurinn í lyfja eftirlit á Íslandi. Já. Það er nefnd sem að vinnur í sjálfboðastarfi við þessa skipulagningu. Já, þetta er sjálfboðastarf, já. Já, þetta er rauninni bara eins og í íþróttahreyfingunni. Það er, ég er ekki sjálfboðastarfi, ég starfa fyrir Íþrótta- og Ólympíusambandi Íslands. En þeir sem eru í nefndum, nánast í öllum íþróttum á Íslandi,
ekki gera alveg öllum, það, gera það í sjálfboða, já, í frítíma sínum. Eftir hverju leitað, svona á þess að við förum ofan í einhverjar hefnafræðilegar formúlur, hverju leitað eftir? Getur líst því? Það verið að raun að leita eftir, bara til að byrja á byrjuninni, þá sem sagt, leitað eftir efnum sem á bannlista. Og til þess að fara á, að komast á bannlista, til að efni geti verið á bannlista, þá þarf það að uppfylla tvær af þremur hérna, kröfum eða sérst fullyrðingum. Það er sem sagt, númer eitt, það getur haft áhrif á, eða sérst getur haft árangursbætandi áhrif. Númer tvö, það er heilsuspillandi. Og númer þrjú, það stríði gegn anda íþróttana. Og það þarf að uppfylla tvö af þessum skilyrðum. Já, og hvað gerist þá ef það... Og ef það uppfyllir tvö af þessum skilyrðum, þá það á bannlista. Og hérna, og það séðan mismunandi hvort það sé á bannlista í keppni, sem sagt meðan á leikstendur eða keppnistendur, eða utan keppni. Já, þegar er ekkert í gangi. Já. Og þá getum við bara til þess að einfalda málið, þá til dæmis tökum við sem dæmi örvandi efni eða fíkni efni, til dæmis eins og hérna morfín eða örvandi efni eins og efedrín. Efedrín, já, það er eitt af þessum. Það í rauninni er á bannlista utan keppni, en ekki í keppni, vegna þess að það hjálpar þér ekki í keppninni ef það mælist ekki í þér í keppninni. Það er rauninni að notar það utan keppni og það mælist þar fyrir ekki, þá hérna, þá græðir hún ekki á því til lengri tíma. Þannig það hefur ekki áhrif á frammistöðunni í keppninni. Nei. En eru steraðnir á það allt saman, er það ábyrrandi? Það er alltaf bannað í og utan keppni. Já, í lyfjaeftirliti almennt, þá er það ábyrrandi. Það er svona stóri flokkurinn. Já. Hefur þörfin vaxið hér heima fyrir lyfjaeftirlit? Hafa fleiri efni kannski komið inn á þennan markað? Já, það er erfitt að segja til og með á Íslandi, þróunin náttúrulega þannig að við tökum ekki það mikið að prófum og þar að leiðandi eru ekkert alltof mikið af, sem betur fer náttúrulega, af jákvæðum sínum. Þannig að tölfræðan hjá okkur er á bylunni 1-3 föll á ári, eitthvað slíkt. Þannig að þetta er erfitt að lesa í hérna einhverja þróun á mismunandi efnum. Já, þegar tölunar eru svona lágar. Já, þannig að, en það hefur verið bara blanda. Það hefur verið til dæmis, það er langt síðan að íþróttamaður eða sýni greindist jákvætt fyrir hérna cannabis, THC, virka efnin í cannabis. En svo er þetta alltaf þetta er inn á milli, þetta eru örvandi efni, þetta eru anabóliski sterar. Er þetta ekki frekar það? Ég meina, er íþróttamaður sem vill kannski vera afreksíþróttamaður, er hann að reykja hass? Það er langt síðan það gerast á Íslandi. Já, er það ekki? Það er langt síðan það var mál út af því, það er greinst í sýni. Það er mikið það í ákveðnum löndum, það er mikið það í bandarískum íþróttum. En til hversu verður ekki bara svo slagur og rólegur og getur ekki neitt? Já, þetta er, það er þá ekki árangursbætandi, en það er heilsuspillandi og stríði gegn anda íþróttana. Akkurat, já, þá ertu komið með þessi, með tvö skilyrði af þremur sem að þarf. En þetta er gert hérna heima, en hvað gerist þegar að einstaklingur mælist? Fær hann einhverja áminningu, hverjar eru afleiðingarnar? Afleiðingarnar eru allt frá áminningu upp í 4 ára bann. Útilokun frá æfingum og keppni. Hefur það gerst eitthvað nýlega að einhver fær? Er útilokað frá keppni? Já, það voru mál í fyrra, ekki á þessu ári. Og það hafa verið mál á hverju ári síðan í fyrra. Þetta eru keppnisbönn, eða keppnisæfingabönn. Sem er það verið mikil notkun kannski eða verið að leyninum eitthvað meira eða? Af hverju það er bara þyngri dóm? Þyngri dóm er einu bara meiri ásetningur eða endurtekið brot. Já. Og svo fer það eftir í hvaða efni það er. Hvort það sé efni sem að er talið útilokað að það hafi tekið inn fyrir slysni. Sterar, anabóliski sterar og svo örvandi efni aftur á móti. Ef þú berðu saman þá eru langtíma áhrif á steranótkun en ekki af örvandi efninu. Til dæmis. Já. Og hérna meiri líku kannski að fólk sé að taka inn
vægari efni og ekki af miklum ásendingi. Já, kannski eitthvað fæðubótarefni sem er síðan, útum, já, já, sem að virka sér illa og eitthvað. Já. En hvernig erum við stödd svona almennt hérna á Íslandi í þessum málum? Erum við á góðum stað, ef ég má orða það svo? Í lyfja eftirliti bara yfir höfuð. Já, og líka bara, þú veist, meðal íþróttamannanna, sko. Ég meina, eru brotin svo fá að við getum svo sem alveg verið sátt? Já, við getum alltaf aldrei verið sátt eða meðan það eitthvað í gangi og sagan segir það nú bara, þú veist, á heimsvísu að lyfja misnotkun er átt í stað frá bara upphafi í rauninni. Mm. Veist, það var... Þetta er viðvarandi. Lyfja eftirlit byrjar sko 1926 eða 8. Og það búið að vera til bara, já, mjög lengi og þetta í rauninni bara það ábyggilega búið að vera til í að blingi og efnin hafa verið til og fólk fekk þá hugmynd að stytta sér leið í rauninni. Þetta er í rauninni bara stytta sér leið með einhverjum ráðum og hérna staðan á Íslandi er nú þannig að hún er, ég tel að það sé nú ekki stórt vandamál í íþróttum. Nei, akkurat. Svona, já, hafa nú eila spurningin, íþróttum. Já. Lyfja misnotkun, en hérna fjöldi prófa hins vegar, við höfum bara úr takmörkum fjárráðum að spila og hérna... Myndu við vilja prófa meira? Já, og við höfum fengið endar meiri pening til þess að prófa. En það er þörf á því að prófa meira? Það er þörf á því að prófa meira og prófin í ár munu aukast frá því fyrra og frá árunni þar var. Mm-hmm. Vegna þess að þegar að hér varð svo kallar hrun, þá hérna... breyttust upphæðnir ekkert í fjálfanum og við látum greina sýnin erlendis sem að þýði það að þau hækku í verði svolítið mikið vegna bara gengi krónar. Já, einmitt. Já, afleiðingar hrunsins það eru víða að sjá en Birgir Sverrisson, verkefnisstjóri hjá Lyfja eftirliti í ISÍ, takk hérlega fyrir komin á Þjóðbraut. Takk fyrir að mig. Verulega fróðlegt en fáum Lilju Alfreðsdóttur, utanríkisráðherra og frambjóðanda Framsóknarflokksins hingað eftir smástund.